우왕구 우왕보 니니 쿠리노 코로리우 마로노 묵들을 만나는 언니 니 먹고
shapani no gotini nini thani shabili ani shapani no gotini nini thani Saino borok kelaidi besai janai rogo ingong kabai hanjai ohi hanjanai ro sai sai kakhenadi besai janai rogo ingning kakam kelaidi ohi sai hanjanai ro mati haikeno kaitor bapi tai onitano singlu korok saki khlai kaine ni digi thangai tongo kaitor ni thania poro o samung ketharno tanani bage angni ni sale oro basa ja kaitor pulla pai thakjara be bang ni mosung tike ni mosok faidi tuidulli ni chubadi tai beba keba moruna haksal khladi ni kok thebe ken tuidul jadi jisu ni masuri sano amen sini bapi ke to jaga baludung kami Mandai West Tripura kalai awa haike borok ni sini mung tai tini sini mung nahana ni kai pulia ayang ni jesi ni phaine rok no haksal kesal mani phaine rok no borok me ni sini no sopa kya kosto kai oro sopale kya to arrange khamana do yang bhage saun yang kasi ser mukhai sidi no am phayoni khanao hambai tai bini pia song tamo bini go song tong ni khanao yang tai je nok ni ekdom nok ni borok bini pia aborok bujade bini pi na bini pi kana hambai gete ba je aing ni phainero ayang motong sini je aing ni phainero kisa bosa sidi pal khe sing sini baya bala Besok rok sopa kena. Putri John rokan aina. Oh, hambai balai kena hambai. Kom nang tongo besala sekai ngoba. Hambai. Sengkang pula borok ni bukung ni kok. Tini kai tu ni bus kamu sakit kelaye, tai luku bus kamu sakit kelaye, ang sini tini kai jangan sia bapino, kok semua ni musunggo, kok semua ni musunggo, ni bus kamu pas ajak, oni tu David Tirprano, luku bus kamu sakit kelaye, tai kai tu ni bus kamu sakit kelaye, nengbono ni kai jak hi kene yasana ni koda gosi, gosu, ketang tongsa, terima baik kagya sak, nengbo baik sini tongi thana ni koda gosi, gosu, kahampuro hanya puro tai bebang masaya bo.
गोथां दंफुरु बेबा खायना जराफोनो नोंबोनो सिमी हामजागै नायखिनि ख्लाय तालनानै गरा गसे गसु नोंबोनो कायतोनो सुरिमा बाय कायतोनो बरम ख्लायने बाय नायखिनि ख्लायने बगै नों गसिना बले गसु बलेगन हामबाय बिनि बुकु बाय बस्राय स्रायके साका बापी देवर मानो लोगो बुसकामो साखि ख्लायै ताय कायतोनि बुसकामो साखि ख्लायै नोंबोनोनि कायजाक साय नि यासानानि गरा गसे गोथां दंसा ताय थैमा बाय कायजासा कायतोनो सुरमानि बिसिंतिके नोंबोनो बरम ख्लायै हामजामा बाय नायकिनि ख्लायै थानानै गरा गसे Masa purupano, masa purupano, beba hanya saya pano, nungbono sini nakini klay hamzagi thana negara gose. Gose. Ketang tongsak bo by sini tongi thana gose na bele. Hambai, alberi fine ro. Ang to norum ni sakki tay norum ni witness maya sara ang borno kabo kaya. Norok support kaya sara ang borno kai bamaya abahai. Kawan bagi ang tini sini buruni digini engai ang kok mana ni musungo borok kunino kai tini serai da kuno keba mungrok abahai todo tong kuri abo selani bini buyung aburini buyung ang bonus sunai guardian parents sengi borok onita bai bapino kai tini kuno kebe mutora tong kuri serai ke sari totong belakang hamba open beparo ang sanane musugo serai kuno kai musakre belai borok kaiman beparo serai no balai kana hambai ang kaiman kana balai tabu ang sini celani bu phano sunjinai bapi bai anitono kai thiniwo nini serai jata musari kai daman maya serai no buruk saka serai no kai anu logi osin mo tharak tong logi mo tong digon sasiri tonggo le balai kana hambai sung joto ni khu ya olo je tini go sinero ko camera sagi dong na depan go silaja abo sido sung joto no sagi khlai kai tor bo sagi tango sung borok sagi mane abo borok ko gya kai tor je suno sunam nai sia a kai tor nai khlai tong nai kai tor sagi bose joto no se borok ko jai ho tabu borok no taisya semayo ang semai tangrui tai porno yas borok no exchange ni abo ready dah yang kena ayah zeno ya pada pesini abong kha luku wo saki khlai luku bus kamo saki khlai je সমান অধিকারী কেবো কেনেকে বিসি গিয়া আবনো প্রমাণ খানেন বাকি আব রাংসাকনি উংনা নাংনাই আব হাইয়া আবনি বাগৈ সিন বরকনো এক্সচেঞ্জ খাইরেনাই কে নাহার Angnono hamjakmani bisinti luku buskango sakhi khlai angnono tinini sini ani tongkri bebak nono yafarka tei ani joto sampoti o nono soman odhikari khlai barjareka tai angnono hamjakmani bisinti oyastenno kanu singya bakro bai Thank you.
जों बर'नाव जेबो रां हाबाखै जों सानदों खाजानि बापि आंनाव हामजागमोन बिसोरखौ लोगो बुसखाङो साख्रि खालायो आंनाव दिनैनि सिनि आंनि जत तंकरी बेबा ननया फरका ते आंनि जत सम्पत्ति दङ ननो समानाव बिग्रेक लायो या फरका ते हामजागमोन बिसोरखौ आंनि साकनो दिनैनि सिनि गोथां दंसा जरा आंनाव या फरका ते आंनाव हामजागमोन बिसोरखौ अयास्टेनो जोंनि बाखौ लायो हामबाय सोंथाखौ Bapi Deborma sini tini bridegroom dan bride ke Onita Dewi Tripura Bromi profesor kai self business tai celah ke tai beri hingga ke gov employ ke residence je Kajapur Boromi Thai Bapi ni ke Balodun kami Monday West Tripura tai parents ni pun mungkai Buddha Deborma Balodun kami Monday West Tripura kai sini Onita Dewi Tripura ni bini kami kai Bual Khali Raima
Dolai Tripura Kai Bufani Mung Kai Raskishur Tripura Boalkhali Raima Dolai Tripura Abahake tini je kajanai Bapi tai Onita Devi Tripura Borokni signature orotongo tai Borokni in presence of us ni je witness runarongka Suros Deborma tai Yapri Deborma okay tai Bufa witness hisabe yang ni Butu Deborma bini signature tongo tai BK Tripura tai Butu Deborma abahake borokni signature o jaga tongo kita kisah signature bagi tongko abo sing ulo ya parne angkonya baru tahu pasarnya ni bagai sini tab last fight ni samung kabar ya paris di do nor tima baluka angkan orang na dari lagi ngomong di semua itu sih ya paris di burung nangka Kai pula Bapi nebo sumborok kumala selai itu ya pokok lain do pula Bapi bihirong nurut pokok lain Abu bersedih jika hasuk di Sunugo kajak mangkha bebak bano kaham hanjana nangai hake bihik bai besai kaham ke tonga nangai niso Bible suno srai ke sawo kajak mani abo bebak bano kaham hanjana ni nangai abo kai kok thai srai tak saban bagino borok kamuni bagai kajak hegeba abo kajak mani boja gani simi cengja kani singwan sugune kengkai elam bago ya panggo suglugo Bible sunuso ya panggo sunamnaisa borokno jela bai buri ke sinamui hai hini saka omani bagino borok buma bufa bai kagui bihik bai thansa nai hake akunui kaisang nengso Abani bagino borok tei kunilia kaisa se Abani bagino kai tor thapamano borok tas katung ni Suno Bible srai ke sau kai tor ya phambo adonno sunamania gulo epino sunamka te borno ba haikino nukum khana ni bagai a buddhi gyan a ability borno kai tor kha apurnu simi kai tor borno saka hamare rekha je nukum khana ni apurun simi je nukum chengjamani tabo prithibi o borok ba torkha lokha asaikha torkha lokha ngake jepuru jora sokhe apro nukum hukum khanani bagai kai tor borok awan sumungdo tai sunglukurok motharok kamirok haikaba joto buma bufa jangarok jani jebu sano lukubus kamo saki klaye borokno kayo abahage tini salo bapi tai onitano sung lukurok saki kai kainani bagi orop haleja abo kai toni porikolpana kai toni plan aboni bagi oro sunoso borok buma bufa bai kage bihik bai thansang so bihik bai besai borok thansang borok tai tunilia kaisa sunu mang kaisa wan sumung kaisa a kaisa hani saman aw tamo khobjam garo wan sumung kaisa nahar mung kaisa ei kokjab lai meni nukum khalai tinibo bukha thansa kaisa abo kai kaitor isor je a god mani abo muchunjak mani abon bagino kaitor se borokno borkoni na thebao borokno kai kai khana ka thandu ne ke pon musunya singoro tomar pon musunya kai tor musuh jagi abo hairokno aboni bagi a kai tor se thepa oni sing bisas khlayo bible mo suno srai ke so abon bagi a kai tor thepa mano borok ta sikathung karake bible lo sini o bible suno kai tor ni kokte srai ke so
aboni bagai जों बर' रंग गोबां मा सुखिलि सगै गोबां मा हाय नाना रकम फक सावै बरकनि नखुनो सबायनानि दा जायतक थुम आबो के इलिगेल आबो जों practical sini constitution ni model जों थांना गोबां इलिगेल जे कुनै kaisa kunai yui kaisa borok nukung khalai tini be je गोबां मा सुखिलि रै सिखाना borok illegal kai tuni mokor bahan borok saya borok papi am hai khaino abon bagino or bible sunusrai ge kai tor thepa man borok ta sekap tung biso abon bagai sing tini lukorok jo to sungor tongnor saki khlai sing borok no kai khe tini di sini ang kai tuni seleng haika koroksa tv suni pastor ngi ang luku bus kanggo declare khayo tini ni sim borok nukung kaisangkha borok family kaisangkha tai jebabe sum family khanai rongno lukuo respect krma kahai tini sum tini ni sim borok a respect krthai tini ni sim borok no borom khlai tai borok tini ni sim je nukung khaka sini samaso sini samas ni rai dewo sini society ni rai dewo borok tini ni simi khop jagai nukung ni romjaka aboni bagino bible sama kai tor se thepao a kai tor thepamon borok ta sakathu abo kai tor musung jakmani tai sungjo to lukorok musung jakmani abo hai abon bagi sini daito sini responsibility kebang ma tongo ini sungor joto phai kai kalangkha sini responsibility paya borni kaham hamye bebago sung joto witness नरखाय आई विटनेस नाय जे तिनी और सिग्नेचर ना रंगाय बरक डकुमेन्ट बरक नि विटनेस दङ मुंसासें बो आबो सुदा आं पास्टर सिबि मानजगला बुमा बुबो सिमान सुं जतनो आबनि बागै जतनो दाइ आबनि बागै सुं साखि खलायै सुं कायमानि न केबो फन सकामानि बागै ता साइतक थुं आबो अंके कायतर मुसुं जगमानि आबोसि गाबन बागै ताबु आं ककसना मुसुमानि के तिनि जे कायजागनाय रकनि बुमा बुफारक नां ककसना मुसुगो तिनि नि सिनि borok ni nukung khatiniwo borok kebangma cubasu buma bu faroni cubasu buma bu faroni help je nukung hukum kadal khanero borok nango kai rekha khanana pai khe abo haya kai rekha ni daito pai khe abo hai handai kre sini buma bu hanjanero kethang tongsak til thiasak borok no nakini khani ni bagai je parents merong je buma bupa hanjanai rong ni daito tongo abon bagai a daito no bo palon khen bagai ang buma bupa rong bo koi nai tai ngakai je buma bupa tongai bhano chamung numo bebagono nijini busano nuktikhe nijini busajukno nuktikhe nijini hamjukno pano ma hamjaknai hamjuk je sajak ni salai sini ko borok abon bagai borni nukhungo beri busa kerina bela hena agi obose amono bini boni bini tau papi sing dol brok jalamang no beri keri abon bagai borok bini jani ja hamjukno busajak kahai ke nugui bebagono jotno khainani bagai abo bumabu farokni bapini bumabu farokni daito ebo daito angake je onitani buma bufani daito obo tongo je bo bhaino nijini busla no nukti khe samari no phano aba ke hamjak mung marnai ma phununi abo angke daito aboni bagai abono kaitor daigi mani kaitor musung jakmani sung samas ro bhaino sung society ro bhaino tubangma borni tubangma dukho do sate kebangma jora soyarogo jora hamia sayarogo sung society ro sung motarok sung kami ro bormo chubanani bagai abo sini daito tongo kaham hamya bormo furunani kaham hamya bormo बुद्धि ज्ञान ननै borok kok mililai apa tam mitong purusin borno kok kaham phurunglai buma buma hoite joto je tongnai rok oro sini bo daito tongo abo ngakai sing joto ni bagai daito abo sing tebo daito kotor ngai tini kajangai tai kajangai je
borok ni gete daito kotor ini di sim borok ta kaisa jane je barja kotor manka bapi bahina bobo kaisa barja kotor ma manka a barja kotor abu kaitur bonor mani gothang tongsak jora tini so semai botong kai tu ni moko ni biskango sing loko ni biskango bo kog reka gothang tongsak jora tin bo bihirok no hamiawo sayawo naikini khaine ni bagi masa phono masa jora phono bial jora phono hamjak ma bagi naikini khaine ni bagi bo bini daito sini bapi ni daito to kaijak baikya ini di sini Anisha bono je Anisha ke torna ini ama haya ama ke hamzak mungkalaya borok kuni kaisang gani sau aban bagi bebak samunggo buji lame bai hamzak lame bai kethalai torna ke bagi kethang tong sak jorani sau tuima bai ka ge sak jora bo bihirokno hamzak ma thanai abo gai bapini daito abo kai tor daitor mani abo sun borok kai reka pai khabia kirina ke sun kai tor no se kirina na sun borok ne kai to no kirui se kathang tong sa jorate bo bihirok no hamya se yo na kini khai taman bagai bini daito abo kai tor bo bono bar jaraman tini ne sibi a daito no bo palon khani ne mai tapi saya kai tini to bihirok ni bahino je sini onita bini bedai to tongo bus khairok no kaham hamyawo ya the khora panang tung bayak ke ba jora phok panang tung mokol ya sapon kanangi thang tung a jora phono bihik besai hamjagi tonglai na nang amose kubui ke hamjak lai mai abon bagai bihik besarong ni responsibility ke abono kethang tong sak jora tei kaisa hamjagi thanglai ni abo ngakai bihik besarong ni daito a daito no palon khani ni bagai borok dini sin jo to ni bus kamo saki khlai borok dini oro phake gai bihirok bo besarok no bapino kaham purupano hame purupano kebangma dukho tai kebangma jora hame opano hamjak leme bai thai thanani bagi abo jotoni ni daito to borok ni na a daito no palon khaike heise apro se kaito norok ni sino khungo hamai khaine aman bagi kai to no kirui no khung khakange ano khung sung sasangai phaini ano khung hamari manai abong kai to sungo elam bang ni bisin te sai ko so aman bagi no kai to ni ada gi mum bible so kai jangma khabo beba bana ka ham jana na nai so kai jakha mas kajan pore kono burung baram bulai kai thangai da amo kacek mani tahu meaningful lah no amo buibe lukuro pai kaham dah jak no abo sumbo sai mano numbo sai mano sum joto no sai mano abo gaun bagino bitai bihi bai besai kaham ke tong na ni so ठीक को बाइबल सुनो सराय के साइसो अब आं सायाबो न सुन जतन बुझि लाइ जा जेनु खुंगो बिहि बसे कथाय मे आनो खुं खाकसांमा दं थमाटाय करै जा कैसे बरक तमो सस्पेक्ट लाइलाइसिनाय बा कथाय माय लाइसिनाय को बेजों लाइसिनाय आजागाव ताय शांति फालिया आजागाव ताय खाकसांमा फालिया गाय आबो गाय कायतो मसां जा जेनिसो abon bagai kai tur je musung jamani no khlaine ni kai sang kai to ni kokna oi kai to no kirui motha bai kerenge kai to no surmani bisinti kai tong khake samas no borom khlaine ni buma bu phano respect khlaine ni as a family ngai as a nukhung khanai ngai motha no borom khlaine ni samas no borom khlaine ni lukurong no borom khlaine ni tai buma bu phano borom khlaine ni abo kai tini ni simi norok ni barja akok se kesanan musugo asumno situ ang sukono thangsinai Tini eng maha mothani
Musikni bokhara bosaitini ang mahal Mothani bokhara Jisu sini ang mahal Hamzak marawai sangye Nukhong kaham hamzana Jisu no sekan sangwe Nukhong kawai tanglaina Nukhong kawai tanglaina Oh hi hanjanaira Sai no borong khelai di Besai hanjanaira go Hing nong kabai hamzani Oh hi hanjanaira Sai sani ko khenadi Besai hanjanaira go Hing ni kaham khelai di Oh hi sai hanjanaira Hamzaglai makereike Nokong hokong kamao Khaksanglai makereike Jisu no sekan sangwe Ya prese hasurandi Aham zamano Jisu Seno boru manayo Seno boru manayo Oh hi ganjanairo Sai no borong kelai di Besai hanjanairo go Hing nong kabai hamzani Oh hi hanjanairo Sai sani ka khenadi Besai hanjanairo go Hing ni kaham khelai di Oh hi sai hanjanairo
Nai cho kupur mekhango sunglass tubza Asung nai cho kao berai ba Miling malang người thang kha no gư Tong na rừng li ya có bột sa kha Mẹ cặp khứ lại cha khang nai phê ra ra Hai ni đế nâng asung nai cho kha Có bữa sa thế ya cho lê giấc mà bo Gió lê ra bữa asung nai cho nâng Sama ocela boroni fa Fili falak nang angay tong fay Kondi thang di ang bay nang belay hachan Gorong boni ni nay thok thaya Gorong boni ni nay thok thaya Asuk trong ta lại đi Asuk lại cái ô lơ ham ya nai Chỉ sắc chila Asuk trong ta lại đi Asuk lại cái ô lơ ham ya nai Asuk lại cái ô lơ ham ya nai Hon đi bư sơ hon nai No ang lê cho lê tê ya Hon đi bư sơ hon nai No ang lê cho lê tê ya Beri rog bé lại ham sa kê Khung ham ya nữ bé lại chơi vô Ta tuk sa di ano Ang cha cha ya Chư rai hay đi nâng ano mat Man đi uy man ta la Nâng li ano Shia hay đi nâng ano mat tong Shia hay đi nâng ano mat tong Nai cho hư này asu nâng cung ta sốc đi Ulo ke nai rừng ma to ma nâng Usi si ti nâng bơ ano gong se wani Ham sang ma roza si di ano Ham sang ma roza si di ano Sakiri bakiri gerifano Hey no ang le saray mano Jesan mano no rui mano Sakiri bakiri gerifano no ang le saray mano Jesan mano no rui mano Jesan mano no rui mano Latia nile Haide Unjung ma bo hanu klaya Oma Latia nile Unjung ma bo hanu klaya Beng belen se tong te kurai Ambani hai go shay tong te Ang hai nai thuộc sila Tây bò rơ nư Nai tu gửi ma na nho nai thuộc tí Ang hai bư khá ca hang Tông ca hang Nâng bò rơ ma na nho nai thuộc tí Nâng bò rơ ma na nho nai thuộc tí Ani ham jang ma no rui maya Ashuk kelaya ani bukha Hang ga sidi ang bay nung belai hachan Bui nu ke ano tu mahunai Bui nu ke ano tu mahunai हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं हम तेरे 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 चाहने वाले हैं हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं Nai thogo nung bo Mujango nung bo Nung nai thogo nung bo Mujango nung bo Asal nai ko salalo bahai an Ham ja yawe an tom di manai Unlimited
hamjak mane kini inju engkha ani labai nang Love you, love you, love you, rangcha. Love you, love you, love you, rangcha. love you love you love you jadu love you love you love you jadu no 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 guyani kapang khakobor chakha kema jani ngowani mongsha shilia khao No, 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 gayang bo Kapang kakamay thangka Tuma jani